Horas, selamat hari Minggu ma hubanta Bapa Inang pakon na maposo. Minggu 6 Juli 2025, topik mingguta ai ma gabe tinompa na bayu. Sadari on mandurung hu lobei do hita amplop untuk kantong tengah, pakon galangan na paopatkon, galangan untuk bantuan lansia PGIS Depok. Buka hita ma parmingguanta marhitei doding Haleluya nomor 412, ayat 1 pakon ayat 2, marodor na porsaya ganupan, sanggah ayat 2, jongjong ma kuria. Jongjong ma kuria. Taluh na patut marpahean, songon na laho hu parpestaan, dame do tongtong, rosu tumang uhur maniru, halani dear ni parlaho, dame do tongtong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah janah ipapansing Ham do hanami, marhitei idop uhur pakon holong ni atei-Mu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogohi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluh on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus Anak-Mu in. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 214, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Ale Jahowa Naibata, sai tatap hanayon. Jesus paohai, sai tatap marayon. Ai Ham do hatundalani, jagai Ham marayon. Sai ulang lakoon nami, tinobus ulu haganup. Aduhon Ham sibolis, ai na bajan do akali, hagoluhan. Hanami on romba. Ale Tonduy Napansing in, sai tatap marayon. Sai suan Ham olomu in, bani uhurnami on. Pasada uhurnami be, ampa kon Tonduynami be, mangirikkon ojurmu, mangkasiholi sondangmu, marholongi. Pardear layak in. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani ayat 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in, maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 459, ayat 1, 2 pakon ayat 3. O Tuhan, tiap jam ahu mamorluhon Ham. O Tuhan, tiap jam ahu mamorluhon Ham. do ganup i, bai haganup ianan, Ham do hupindahi, na roh do ahu sonari, holong ma Ham. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pargogoh na so tarimbang sitompa langit pakon tanoh on, na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dosa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosa pakon palanggaran nami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosa nami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah do halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Malas ma uhurta, domma tong isasap dosanta, halani ai marparlaho na bayu ma hita. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 236, Haleluya nomor 236, ayat 1, 3 pakon ayat 4. Seng na tarhatahon halonganganni. uhurnima i. Pindo pangindoan ni Tuhanta i, ase sai tong sonang bahenonni. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jesaya 66 ayat 10 das hubani ayat 14. Sonon ma hatani. Marmalas ni uhur ma hanima rap pakon Jerusalem, anjaha marolob-olob mangidahsi, ganup hanima na marholong ni uhur bani. Marmalas ni uhur tumang ma hanima rap pakonsi, ganup hanima na marpusok ni uhur mangidahsi hinan. Ai boi ma hanima mangonsop anjaha bosur humbani bagot ni pangapoh ai. Ai boi ma hanima minum sombuh anjaha marmegah-megah humbani hasangapon ni na tarlobih ai. Ai sonon do hata ni Jahowa: Tonggor ma, Ahu patuduhkon hadoharon bani, songon bah mardalan bueini, ampa habayakon ni bangsa parbegu. Songon binanga na marbanggal, minum ma hanima, abing-abingonni do hanima anjaha titeng-titengonni. Songon halak na niapoh ni inangni, sonai do apohonku hanima. Maningon apohon do hanima i Jerusalem. Idahonnima ma ai, gabe malas ma uhurnima. Hisar ma holi-holinima songon bulung-bulung marratah. Jadi botohon ni halak ma, tangan ni Jahowa na do mangkasomani juak-juakni, tapi ringisni do mangimbang musuhni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Ndoding hita humbani Haleluya 472, ayat 1 pakon ayat 2, seng adong na dos songon Ham, o Tuhan. Seng adong na dos songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanayu. Idah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanmu gok halonganganmu. Sagala bangsa do na jinadihonmu, marsombah roh hu lobeimu. Pasangapkon Ham ronsi sadokahni, timbul janah pansing do goranmu iji. Sai ajarhon Ham dalanmu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganmu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranmu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haholsanki, bai goluh sidalananki. Bokasmu nuan siingingkononki, na gabe sulu bani pardalananki. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah lape haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manar na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 137, ayat 1, 2 pakon ayat 3, Sadokah Jesus kin mangkasomani ahu. Salom, janah horas ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhanta in, na mambere hajorgitan ni angkula hubanta, janah panorang on hita boi marsada ni uhur, martumpu i rumah panumbahan on, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta in. Halani ai, Majelis Jemaat pakon Kuria GKPS Depok mangkatahon selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus hubani nasiam, na baru ope pertama sekali beribadah i GKPS Depok, atap adong na hadir bani panorang on, iontong hanami ase jongjong nasiam bani inan nasiam, ai ma na laho patandahon diri. Dear, lang adong tene. Jadi, paima ibasa hanami tingting ni kuria, parlobei ibasa hanami, ai ma tonah ni pimpinan sinode, tonah sidang sinode bolon GKPS na pa-46-hon. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Pematang Siantar, 6 Juli 2025, hubani na hinormat, haganup pagauri ni kuria GKPS, tiba pimpinan Majelis Jemaat bani ianan ni bei. Salam ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, Raja ni kuria in. Tarpuji ma Tuhanta Jesus Kristus, na dob mangkasomani pakon manondangi ampa na mamasu-masu pardalanan ni goluhta das hubani panorang on, tarlobih bani pardalanan ni sidang Sinode Bolon GKPS pa-46-hon, bani tanggal 1 das hubani tanggal 6 Juli 2025, na marianan i Balai Bolon GKPS Pematang Siantar. Sidang Sinode Bolon GKPS na pa-46-hon on maronjolan bani tema Hasadaon pakon Pangidangion na Marbuah, Kolosse 1 ayat 10, pakon subtema Lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itotapkon hita laho marbuah. Johannes 15:16 pakon 1 Korintus 15:58. Sidang Sinode Bolon GKPS on ipungkah marhite ibadah anjaha iuduti hubani upacara nasional pakon pahata gonrang. Roh do orang tuanta, ai ma sekretaris, roh do ontanganta, ai ma sekretaris umum MPH PGI, pimpinan pusat HKI, pimpinan Sinode GKPI, United Evangelical Mission, UEM Regional Asia, Komite Nasional Lutheran World Federation, KNLWF, Wali Kota Pematang Siantar, na mewakili Bupati Simalungun, Wali Kota Tebing Tinggi, Kapolres Pematang Siantar, na mewakili Kapolres Simalungun, na mewakili Danrem 022 Siantar, anggota DPRD Provinsi Sumatera Utara, anggota DPRD Deli Serdang, pakon tokoh-tokoh gereja, ampa tokoh-tokoh masyarakat Simalungun, ai ma Bapak Profesor Doktor Insinyur Bungaran Saragih. Haganupan on pataridahkon porlu ni hita marsinergi pakon pamarentah, sebagai mitra pangidangion i gereja, masyarakat pakon negara. Dihut do homa niombahta, na humbani Yayasan Pendidikan GKPS pakon Yayasan Idop Ni Uhur RBM, marmalas ni uhur ma hita halani mardalan do sidang Sinode Bolon GKPS pa-46-hon. Buei ni na roh bani pembukaan SSB GKPS pa-46-hon, ai ma 480 halak, humbani 502 halak peserta sidang. Peserta sidang Sinode Bolon on ai ma utusan-utusan na humbani majelis pendeta, majelis penginjil, resort-resort, pemuda, perempuan, pakon ketua seksi kategorial lingkup Sinode GKPS. Sidang Sinode Bolon GKPS on ai ma sidang Sinode Bolon periodisasi, janah materi na isahapkon ai ma laporan pertanggungjawaban pimpinan Sinode GKPS masa pelayanan 2020-2025, laporan Majelis Sinode GKPS masa pelayanan 2020-2025, Renstra pakon program kerja GKPS tahun 2026-2030, program pelayanan ampa anggaran GKPS tahun 2026-2027, kelembagaan GKPS, periodisasi pimpinan Sinode GKPS ampa Majelis Sinode GKPS masa pelayanan 2025-2030. Bani sidang Sinode Bolon GKPS on ipadas do ceramah humbani dua narasumber, ai ma Pendeta Darwin Darmawan, Sekretaris Umum MPH PGI, marhite topik Oikoumene Kebangsaan. Iondolhon do ase GKPS gabe pasu-pasu lang pitah bani diri ni sandiri, tapi maningon berdampak anjaha marbuah hubani masyarakat, bangsa pakon negara. GKPS sipardihut do homa bani na mangatasi krisis-krisis lingkungan hidup, narkoba, judi online, pinjaman online, na pasedahon pakon na mambahen maseda generasi, gareja pakon bangsa, ampa masalah ketidakadilan i tongah-tongah ni masyarakat. Sonai homa ceramah na pinadas ni Pendeta Profesor Binsar Jonathan Pakpahan, ai ma Ketua STFT Jakarta, marhite ceramah Kemandirian Gereja dalam Daya dan Dana, na mangondolhon GKPS ase mandiri bani daya pakon dana, laho menyikapi tantangan bani era digital, termasuk ma artificial intelligence, AI. Itokankon do homa ase GKPS maningon marhapentaran ibagas na mandompakkon ganup krisis na masa on marhite langkah-langkah strategis. Laho mencapai tujuan ai, GKPS maningon memberdayakan potensi ni ganup kuria marhite pangidangion na kreatif, inovatif, kolaboratif, ampa marhite pasirsirhon sipangidangi na militan mangkobaskon pangidangion i tongah-tongah ni kuria, ase ganup kuria sirsir mamberehon dirini gabe pasu-pasu marhite sise, sungkun, sari, janah surduk. Piga-piga keputusan ni Sinode Bolon GKPS na pa-46-hon ai ma: Sada, manjalo laporan pertanggungjawaban pimpinan Sinode GKPS masa pelayanan 2020-2025 dengan catatan ase hal-hal na lape ihorjahon pimpinan Sinode ase segera itindaklanjuti ampa ipatorsa. Dua, manjalo laporan Majelis Sinode GKPS masa pelayanan 2020-2025. Tolu, manotapkon renstra pakon program kerja GKPS tahun 2026-2030. Opat, manotapkon program pakon anggaran GKPS tahun 2026-2027. Lima, manotapkon kajian pasal kelembagaan GKPS. Onom, manotapkon Pendeta John Christian Saragih, S.Th., M.Sc., sebagai Ephorus GKPS masa pelayanan 2025-2030, pakon Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih sebagai Sekretaris Jenderal GKPS masa pelayanan 2025-2030. Pitu, manotapkon 38 halak anggota Majelis Sinode GKPS masa pelayanan 2025-2030 humbani unsur Majelis Pendeta, Majelis Penginjil, Distrik, Pemuda, pakon Perempuan. Ase hubanta haganupan kuria ni GKPS, riap ma hita manonggohon pakon mendukung ampa mangkorjahon haganup haputuson ni Sidang Sinode Bolon GKPS na 46-hon on, ase gabe pasu-pasu bani keluarga, kuria ampa masyarakat. Bani na mangujungi tonah on, ipadas hanami do homa bahasa haganup peserta Sidang Sinode Bolon GKPS on berkomitmen penuh ibagas na laho meningkatkon kehadiran ni pagori ni kuria sabue 5% per tahun bani kebaktian Minggu, partonggoan, partumpuan ni seksi kategorial, ampa partumpuan ni kuria na legan, na berpengaruh tumang bani peningkatan mutu pangidangion GKPS secara keseluruhan. Ipadas ganupan anggota Sidang Sinode Bolon GKPS do homa hata tarima kasih hubani haganup pagori ni GKPS na domma mendukung keberhasilan ni Sidang Sinode Bolon GKPS on, ai ma marhite tonggo ampa sagala bentuk pangurupion na ijalo tiba panitia. Sonai ma tonah on ipadas hanami, Tuhan Jesus mamasu-masu hita haganupan. Horas, salam pakon tonggonami, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta John Christian Saragih, M.Sc., Ephorus, itandatangani Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih, Sekretaris Jenderal, itandatangani. Dear, ai ma tonah ni pimpinan sinode, na domma marsinode bolon na 46-hon. Sonari Ilanjuthon hanami ma mambasa tingting ni kuria bani ari Minggu, Minggu patoluhon dob Trinitatis, 6 Juli 2025. Sadari on ibadahta dong tolu hali, ibadah KBI, KBS, pakon ibadah sore. Haganupan ibadah ai ilayani oleh Pendeta Enos Purba. Bani ari Minggu on ibadahta dilayani oleh Pendeta Juniati Saragih. Seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan terima kasih kepada keluarga Sintua Tony Simanjuntak, Inang Boru Gultom dari sektor Emmaus atas persembahan bunga altar yang diberikan pada minggu ketiga setelah Trinitatis hari ini. Mohon dukungan doa kita kepada warga jemaat yang saat ini sedang sakit. Na parlobei ai ma Inang Hede Rumata boru Hutapea atau Nyonya Sintua Roland Saragih, sektor Betsaida, panorang on irawat i Rumah Sakit Icitama, masuk rumah sakit bani ari Rabu tanggal 2 Juli. Na paduahon ai ma Bapak John Ferdi Meisen Purba, sektor Pilipi, irawat i Rumah Sakit Mitra Keluarga Depok bani ari Kamis tanggal 3, 2025. Na patoluhon, orang tuanta Nyonya Sintua B. Silalahi, Inang Nurtiana boru Purba, sektor Samaria, masuk rumah sakit UI bani ari Sabtu 5 Juli. Barita malas ni uhur, telah diberikan Tuhan seorang anak laki-laki, ai ma anak kedua, kepada keluarga Sintua Calon Junedi Purba, Inang boru Damanik dari sektor Kapernaum, pada hari Rabu 2 Juli 2025. Seluruh jemaat mengucapkan selamat hubani keluarga on. Na mangihut ai ma jadwal pangapohon, pangapohon bani ari Minggu 13 Juli setelah ibadah KBS hubani keluarga tinading ni Bapa Marganda Roni Purba atap keluarga ni Inang PW bin Saragih hun sektor Kana. Ai ma sehubungan meninggalnya warga jemaatta Bapak Marganda Roni Purba bani ari Minggu 8 Juni 2025. Kemudian untuk pendaftaran peserta calon katekisasi sampai per Sabtu nantuari domma adong 14 halak na mendaftar untuk mengikuti katekisasi tahun belajar 2025-2026. Janah pendaftaran on ibuka ope sampai ari Minggu on tanggal 13. Hubanta majelis, undangan rapat majelis, haganupan sintua, syamas, ketua seksi kategorial, pendeta, calon sintua, calon syamas, diundang untuk mengikuti rapat majelis jemaat yang akan diadakan pada hari Sabtu 19 Juli jam 9 bertempat di GKPS Depok. Undangan untuk mengikuti sidang jemaat. Hubanta haganupan diundang untuk mengikuti sidang jemaat yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 20 Juli jam 10 atau setelah ibadah bertempat di GKPS Depok. Adapun menjadi agenda sidang adalah penyesuaian atau penambahan program pelayanan dan anggaran GKPS tahun 2025 jika ada. Kemudian untuk pemilihan calon sintua dan calon syamas. Bani niombah nami na maposo, partonggoan nasiam bani ari Sabtu tanggal 12 jam 14 marianan i rumah ni Jojo Purba atap i rumah ni keluarga wakil pengantar jemaatta Sintua Victor Tudu Purba. Bani warta jemaat domma itampilhon hanami, ai ma bakal calon sintua, sonai age bakal calon syamas, janah kebutuhan, ai ma na laho iputuskon hita bani sidang jemaat 20 Juli. Nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, jam 17, pengkhotbah ai ma Pendeta RJ Girsang, na martugas ai ma nasiam inang na hun sektor Kapernaum. Orang tua nami tumpuan lansia, PA nasiam bani ari Rabu, jam 10, marianan i gedung Sintua John A. Saragih, pengkhotbah ai ma Pendeta Edwin Saragih, nas Sibahason bani PA ai ma 1 Samuel 3 ayat 10 das hubani 18 dengan tema mendengar panggilan Tuhan. Ibadah Komisi Lansia PGS Depok, gerejanta sebagai tuan rumah, ipamasa bani ari Jumat tanggal 11 Juli 2025, parlobei adong do seminar pakon pemeriksaan kesehatan yang bekerja sama dengan Nestle. Ilanjuthon bani ibadah ai ma jam 10, janah daftar-daftar petugas ibadah, pembawa firman, votum, pakon haganupan na ambil bagian bani ibadah Komisi Lansia PGS Depok, domma ibaen hanami ibagas warta jemaat. Banta parhorja majelis jemaat, sermonta bani ari Selasa, na mangajari bani sermon ai ma Pendeta R.J. Girsang, moderator ai ma Sintua Yan Munte. Jadwal partonggoan bani minggu na roh, ari Jumat 11 Juli, Betsaida, nasiam iananna ase koordinasi pakon pengurus sektor Betsaida, pelayan firman ai ma Sintua Hotrijon Purba, Emaus i rumah ni keluarga Sintua Janhot Sitopu, pelayan firman Sintua Victor Tudu Purba, Jeriko i rumah ni keluarga Johnson Purba, Inang Boru Malao, ibaen di dalam ruang sekolah minggu gedung Sintua John A. Saragih, pelayan firman Sintua Valhe Saragih, sektor Kana i rumah ni keluarga James Dean Munte, Inang Boru Siagian, pelayan firman Sintua Mambo Saragih, Kapernaum, ibaen i lobei ni ruang doa, na manjabui ai ma Juan Taveri Saragih, pelayan firman Pendeta Resort, Kolose pertonggoan kosong, Pilipi, i rumah ni keluarga Andi Purba, Inang Boru Sumbayak, pelayan firman Sintua Calon Romasni Girsang, pakon Samaria ibaen ibagas gedung gereja, pelayan firman ai ma Sintua Tony Sagala. Seluruh jemaat dan majelis mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun perkawinan, periode tanggal 6 sampai dengan 12 Juli 2025. Ada 14 orang yang berulang tahun dalam periode tersebut. Secara khusus, selamat ulang tahun yang merayakan ulang tahun hari ini. Yang pertama, Rosani Jessica Christine Sipayung. Yang kedua, Tricia Juliana Purba. Dan yang ketiga, Helmina Sipayung. Yang merayakan ulang tahun perkawinan ada enam keluarga. Merayakan ulang tahun perkawinan bani 6 Juli. Keluarga Jesdiaman Sinaga, Inang Febrina boru Purba, sektor Betsaida. Na paduahon, keluarga Sintua Tony Simanjuntak, Inang Meinida boru Gultom, sektor Emaus, merayakan ulang tahun perkawinan 6 Juli. Sintua Chandra Manalu, Inang Nurliana Sinaga, sektor Kapernaum, merayakan ulang tahun perkawinan 7 Juli. Sintua Charlie Ferry Sipayung, Indira Dasura boru Purba, sektor Emaus, merayakan ulang tahun perkawinan 11 Juli. Sintua Diner Purba, Inang Yelis Rosdiana Saragih, sektor Jeriko, merayakan ulang tahun perkawinan 11 Juli. Pakon keluarga Jan Rikwanton Saragih, Inang Lena Eviko boru Purba, sektor Jeriko, merayakan ulang tahun perkawinan 11 Juli. Na parpudi sahali masuk hita bani tingting parduiton, rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 29 Juni sampai dengan 5 Juli 2025. Total penerimaan sejumlah 33.738.485 rupiah, terdiri dari persembahan ibadah 13.641.000 rupiah, banggal ni uhur 16.590.000 rupiah, bunga bank 7.485, pakon sisa dana panitia Paskah Lansia Distrik 7, 3.500.000. Total pengeluaran bani periode tersebut ai ma sejumlah 63.200.000 231.722 rupiah. Sonai ma tingting na masa, tingting na sihol sipamasahon, pakon tingting parduiton. Ibagas tonggo ma hita. Marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i sorga. Iahapkon hanami do Tuhan, holong ni atei-Mu na banggal in i tongah-tongah nami. Janah panorang on, ibagas malas ni uhur Tuhan, boi hanami marsada ni uhur, ai ma beribadah bani ibadah berbahasa Simalungun bani panorang on Tuhan. Domma tongon, ipuji hanami Ham marhitei doding nami, domma ipadaskon hanami tonggo nami Tuhan hu Bamu. Janah domma homa itangar hanami, ai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasahon i tongah-tongah ni kuria-Mu, janah sonai age tingting parduiton. Sai marpasu-pasu ma Ham hubani haganupan rencana nami in Tuhan. Ase boi tongon haganupan pelayanan na ibere gereja nami, ai mambahen hadearon, janah patoguh haporsayaon nami hu Bamu, janah ase bani ari-ari na laho roh, hanami tongtong marmalas ni uhur, marsada ni uhur, ai ma mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Tuhan, mardingat do hanami hubani piga-piga hasoman nami, kuria-Mu, na ibagas parnaboritan. Tongtong do hanami mangelek hu Bamu, ase Ham ma na mamasu-masu haganupan tambar pakon sipanambari Tuhan. Ase boi tongon haganupan ai mangkorhon hamalumon bani naborit ni hasoman nami na ibagas parnaboritan bani panorang on Tuhan. Sonai do homa ni, domma ijalo hanami Tuhan barita malas ni uhur, domma tubuh sada dakdanak i tongah-tongah ni keluarga Sintua Calon Juni Edi Purba Tuhan. Ase Ham ma tongtong mamasu-masu haganupan keluarga on, malas ni uhur ni sidea lambin marbanggal ma tongtong i tongah-tongah ni keluarga ni sidea Tuhan. Sonai do haganupan, humbani haganupan rencana-rencana nami, rencana sidang majelis jemaat, sidang jemaat, pakon haganupan Tuhan rencana-rencana ai, sonai do homa ni das hubani PA ni lansia orang tua nami, termasuk ma homa ni ai ibadah bulanan Komisi Lansia PGS Tuhan. Marondos do tongtong hanami hu Bamu, ase Ham ma na tongtong mamasu-masu hanami, ase boi hanami mangkorjahon haganupan horja pelayanan in ibagas malas ni uhur. Tarpuji ma Ham Tuhan, sonai do homa satongkin nari, sihol ma jaloon nami hata-Mu, hata na mapansing in, ase Ham ma na mamparmoloi Bapak Pendeta nami, janah hata-Mu in boi tongon ondos das huban nami Tuhan, ase boi tongon ijalo hanami hata-Mu i, janah tarlobih boi hanami idalanhon hanami haganupan hata-Mu in Tuhan bani pargoluhan nami siganup ari. Ondos hu Bamu ma Ham Tuhan, hanami haganupan Tuhan, marhiteihon Jesus Kristus Tuhan nami, hanami martonggo martarima kasih. Amen. Bapa inang pakon na maposo, panorangni ma hita na laho manangar hata ni Naibata marhitei ambilan, halani ai parsiapkon hita ma uhur pingkiranta, janah puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 301 ayat 1 pakon ayat 2, tangkap nasiam ambilan banta. Pelean maharga, inoban ni suruhan banta, inongos bai Naibatanta. Hombar ma hita manangkap ambilan maharga, inoban ni suruhan banta, inongos bai Naibatanta. Inan pasal Tuhan Jesus, isuruh Naibata manobus, paluah ma hape pardosa, margalar utang ni dosanta, anggo sonai, hombar ma hita manangkap ambilan maharga, inoban ni suruhan banta, inongos bai Naibatanta. Anggo sonai, hombar ma hita manangkap ambilan maharga, inoban ni suruhan banta, inongos bai Naibatanta. Ai ma tongon, ai ma tongon. Sihol ma tongon hanami haganupan manjalohon ambilan na madear na humbamu, Bapa. In ma hata hagoluhan bennami. Anjaha domma sirsir hanami ibagas na manjalohon in. Tapi tongtong do hanami mandasarhon haganupan in hubani panogu-noguonmu, hubani hadirionnami marsada-sada. Anjaha ibagas kuasa ni Tonduymu na marhorja ibagas hadirionnami. Halani ai Ham ma na mangungkab uhur pakon pingkirannami bei, ibagas na manjalohon hatamu on, anjaha bahen Ham hanami margogoh ibagas na mangkagoluhkon in. Ase damei na humbamu, na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pingkirannami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata ambilan banta bani panorang on, ibuat humbani surat si Paulus hu kuria Galatia, bindu 6, pukak humbani ayat 11 das hubani ayat 18. Galatia 6 ayat 11 das hubani ayat 18. Hubasahon ma hubanta, ase riap ma hita mampardiateihon humbani na tarsurat ijai. Sonon ma hata ni Tuhanta na tarsurat ijai. Tonggor nasiam ma, sonaha banggal-banggal ni hurup na husurat bani nasiam marhitei tanganku sandiri. Haganup na marsura-sura sangap bani pardagingon, ai do na mamaksa nasiam ase tarsunat, pitah ase ulang marsitaronon sidea halani silang ni Kristus. Ai gari sidea siparsunat ai seng idalankon titah in. Tapi ihasiholkon sidea do ase tarsunat nasiam, ase boi sidea mamuji diri marhitei daging nasiam. Tapi daoh ma hun bangku na mamuji diri, anggo lang halani silang ni Tuhan Jesus Kristus. Marhiteihonsi domma tarsilang dunia on bangku, anjaha ahu bani dunia on. Atap na marsunat, atap na so marsunat, seng dong age aha artini ai. Tapi na tinompa na baru ai do. Anjaha haganup na marparlahouhon ruhut sisonai ai, damei ampa idop ni uhur ma bani sidea, sonai homa bani Israel ni Naibata. Hu lobeian on, ulang adong be na manlojai ahu. Ai hupaboan-boan do tanda ni ugah ni Jesus bani angkulangku. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma mangkasomani tonduy nasiam, nasiam sanina. Amen. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Malas uhur iparjumpahkon hita bani Tuhanta marhitei hasadaonta manombah Ia tonga ni ibadahta on tene. Anggo lang salah, domma dokah tumang ahu lang mangidangi tonga-tonga nasiam. Mungkin adong ma mungkin onom atap piga tahun tene. Ya. Tapi lang pala mahua ai. Tapi anggo sonari parjumpahkon Tuhan hita, malas uhur. Tarpuji ma goran ni Tuhanta. Sonai do kan? Aha do kabar nasiam? Sehat do? Malas uhur. Tarima kasih ma bani Tuhanta. Nasiam hasoman, tema ambilan banta bani panorang on, ai ma gabe tompaan na baru. Adong do piga-piga ungkapan laho patorangkon hubanta hata tompaan na baru. Boi do homa ipados hita ai hubani ungkapan jolma na bayu, manusia baru. Boi do homa ipados hita ai hubani ungkapan lahir baru. Kan adong do bani Bibelta on ungkapan-ungkapan na sonai kan? Jadi tompaan na baru, lahir baru, manusia baru, itu sama artinya. Tapi na parlobei, lobih hunjai na porlu botohonta, ai ma, hita on haganupan boi gabe tompaan na baru, jolma na bayu, lahir baru, lang maronjolan ai hubani gogoh ni hita jolma. Lang maronjolan ai hubani upaya-upaya ni hajolmaon. Dear gabemu mambahen ham tarbilang jolma na bayu atap tompaan na bayu. Lang. Atap aha pe na boi binahen ni jolma, lang tarbahensi anggo marpangunsagah hubani hadirionni do ia gabe tompaan na bayu atap jolma na bayu. Anggo sonai, sonaha do hita boi gabe tompaan na bayu, atap jolma na bayu, atap lahir baru? Sada do hiteini. Ai ma haporsayaonmu hubani Tuhanta Jesus Kristus. Anggo husobut haporsayaon, ai lang marpangunsagah hubani derga be ita ai da. Tapi idop ni uhur ni Tuhan do ai, na iuseihon hubani goluhta. Jadi hatahonon ma, tompaan na bayu itu adalah karya Kristus. Horja ni Tuhanta Jesus Kristus ai do na marhorja ibagas hadirionta mambahen hita tarbilang tompaan na bayu. Anjaha dalanni ai ma marhitei na dob isasap dosamu haganupan. Dalanni ai ma marhitei na sirsir Ia manaron hamatean, upah ni dosa, age pe lang Ia mardosa, bahen haluahonta, ase gabe jolma na bayu hita. Ase lawan ni jolma na bayu ai ma jolma, anggo bani Simalungun ihatahon si sapari, tapi dalam arti jolma atap goluhni na ikungkung, irajai, ibelenggu hadosaon ope. Ase anggo sonai ibagas kuasa ni hadosaon ai ma goluhni, anjaha marujung ma ia hubani hamagouan sisadokah ni dokahni. Ai ma jolma si sapari. Tapi jolma na bayu, lang be hukuman ni dosa ai gabe ulihmu, age pe ham sipardosa do. Lang uhuman ni dosa ai be ulihmu, bagian ni goluhmu. Tapi haluahon ma hunjai bagian ni goluhmu. Damei ni Naibata ma na iuseihon hubani goluhmu, imbang ni hamatean biar pakon hagolapan bani goluhmu. Anjaha haganupan ai salinari roh humbani haporsayaonta hubani Tuhanta ai do. Ase adong do hata ni Tuhanta na mangkatahon bani 2 Korintus 5 ayat 17 ai, ihatahon barang siapa ada di dalam Kristus, dia adalah ciptaan baru. Kan sonai do? Yang lama sudah berlalu, lihatlah sekarang sudah baru. Jadi i luar Kristus lang adong boi ise pe jolma on gabe tarbilang tompaan na baru. Di luar Kristus itu tidak mungkin menjadi lahir baru ataupun manusia baru. Ase anggo sonai nasiam hasoman, aha ma artini ai anggo ihagoluhkon hita haporsayaon na sonai ibagas pargoluhonta on? Na parlobei ni uhurhu age songon singat-singat ni na ibasa hita nongkan ai humbani hata ni Tuhan bani Galatia on. Ase ulang adong hita age ibagas pargoluhon on na pagijang-gijangkon dirini tongah-tongah ni pargoluhon on, tarlobih i lobei-lobei ni Tuhan. Ulang adong kesombongan, age kesombongan rohani pe. Porini tarbahen ham, tarbilang ham sebagai sada siminik ni Tuhan, anak-anak Tuhan, yang setia mengerjakan segala kebaikan-kebaikan bani pargoluhon on. Rajin ham hu gereja, rajin ham mambasa hata ni Tuhan, rajin ham marpambahenan na madear hubani halak hasomanta. Ai pe lang alasan bamu pagijang-gijangkon dirimu i lobei-lobei ni Tuhan. Tapi adong do homa halak Ulang antara tarida harajinon bani hadirini mangkorjahon na madear. Lang adong pala bahat taridah na madear, tapi justru goluhni, sikapni gati manguhumi halak na legan bani parsaoran ni sidea. Hite ibani na mangkatahon paboa aku lebih baik dari Anda, kira-kira demikian. Lalu dia suka menghakimi orang lain untuk menunjukkan dia lebih benar dari orang lain. Ai pe sisi lain dari hamagoan do ai, nasiam hasoman. Sisi lain dari gijang ni uhur do ai. Halani aha? Halani sahali nari tarbahen ham pe mangkorjahon na madear bani goluh on. Ulang apala horja na madear tene. Sura-sura pe. Toh hita do sura-sura kan? Keinginan. Keinginan hati untuk melakukan yang baik. Hata ni Tuhanta bani Pilippi 2:13 ai mangkatahon, ai lang gogohmu ai. Tapi Tuhanlah yang mengerjakan baik kemauan maupun pekerjaan di dalam kehidupan kita ini, maksudnya pekerjaan keselamatan itu, mangkorjahon na madear ai, domu hubani idop ni uhurni bamu. Jadi tanpa Tuhan sasintongni lang tarbahen hita mangkorjahon na madear. Age hubasahon tene. Pilippi 2 ayat 13 ai, ihatahon sonon. Ai Naibata do mangkorjahon ibagas nasiam. Sahali nari da. Ai Naibata do mangkorjahon ibagas nasiam sura-sura ampa na pasautkon ai mangihutkon rosuh ni uhurni. Jadi aha ma dalanni hubanta be pagijang-gijangkon dirinta, misalni palobih-lobihkon dirinta humbani hasoman. Sedangkan tarbahen hita pe mangkorjahon na madear ai halani Tuhanta do na mampargogoi hita mangkorjahon ai. Ase parlobei dear do ham rajin hu gereja. Dear do ham rajin mambasa Alkitab. Dear tumang do anggo ham mangkaholongi hasoman. Dear tumang do anggo ham daoh humbani horja-horja habutakon tonga-tonga ni dunia on. Tapi ingat ham ma, haganupan ai tarbahen ham halani na marhorja do Tuhanta ibagas hadirionmu. Halani ai mandompakkon haganupan ai sada do hansa na tarbahen hita. Unduk, lambin unduk uhurta i lobei-lobei ni Tuhanta ai. Anjaha jolma na marunduk paruhuron sonari on mahol tumang, nasiam hasoman. Sangat susah. Halani jamanta on, jaman na mamajuhon, na memajukan hadirionta do. Tuntutan jaman on, tuntutan yang menuntut supaya kita bisa memperlihatkan diri, kebisaan kita. Aku bisa. Lang salah aku bisa. Tapi gati aku bisa ninta lang ihaporsayai atap iakuhon hita halani Tuhanta na marhorja ibagas hadirionta. Tapi hansa halani hadirionta. Nongkan ai bogei hita do ceramah, age pe humbani judul na iadongkon i Sinode Bolon. Salah sada anggo au manangkap nongkan ai, au lang hadir ijai da. Hansa hubogei nongkan ai humbani tonah ni pimpinan sinode do. Na marpardomuan hamajuan ni jaman on, na binahen ni ilmu pengetahuan pakon teknologi yang luar biasa kemajuanni. Au lang tararusi au ai. Tapi na dong bangku halongangan do hansa mangidah ai. Heran-heran, terheran. Apalagi misalni songon na nihatahon nongkan ai, Pak Binsar ai, Pak Pahan ai, ai ma ketua STT Jakarta, STF Jakarta ai. Patorangkon soal artificial intelligence nina nongkan ai kan. Teknologi AI ai. Saya bingung, au jujur, Pak, bingung do anggo huidah ai medsos in. Bayangkon ham ma, lang tarbahen hita be mambedahon, ini real atau tidak? Ini fakta atau rekayasa? Ini berita hoaks atau benar? Gak tahu kita. Halani mirip betul. Pas betul. Na dob marujung goluh sekian puluh tahun na salpu. Boi songon na manggoluh ia. Marsahapi ia homa. Songon jolma sonari marsahapi. Dan banyak orang terkecoh. Apalagi soal maksud ni laho mempengaruhi opini-opini ni masyarakat, opini-opini publik, pasal isu-isu. Kita tidak tahu mana ini yang benar, mana tidak. Zaman on lang be zaman postmodern on. Lobih hunjai ma use. Yang apa yang benar bahkan bisa dianggap benar kalau itu bisa direkayasa dengan benar dan bahkan dipublish berkali-kali. Yang salah pun bisa jadi benar. Yang bohong pun bisa jadi benar. Dan kita tidak tahu. Age bani haganupan kemajuan na legan, nasiam hasoman. Au lang adong berlatar belakang pendidikan komputer, teknologi, apalagi zaman digital sonon. Terbilang au gaptek do anggo ijai. Gagap teknologi. Tapi na niidah do. Luar biasa kemajuan ni zaman on. Marhitei ilmu pengetahuan pakon teknologi. Dan itu datang dari kebisaan manusia. Karena itu roh tonduy ni zaman on sonari, mangojur hita lang marhaporsayaon hubani Tuhan, lang. Marhaporsayaon hubani gogoh ni jolma do. On ma roh ni tonduy ni zaman on. Beriman bukan kepada Tuhan, tapi kepada manusia. Bahkan mengarahkan kita kepada ateis. Dan kita mau mengatakan, kalau saya bisa mencapai, mendapatkan yang kuingini apa saja, dengan upayaku, dengan kepintaranku, dengan ilmuku, buat apa ada Tuhan? Gak perlu ada Tuhan. Kan begitu roh dari zaman ini. Kita tidak tahu bagaimana perkembangan nanti ke depan ini dengan segala robotiknya yang menggantikan semua peranan manusia ke depan ini. Mungkin tahun 30-an ini, wah, puji Tuhan, anggo boi dope manggoluh hita das hubani tahun ai misalnya atau lewat hujai. Luar biasa kemajuan-kemajuan ini. Dan semua itu mendorong keakuan manusia. Semua itu menjadikan uhur na gijang bani jolma. Sahali nari, au lang manafihon dan tidak menerima kemajuan-kemajuan na ibahen jolma halani hapentaranni. Tetapi yang ditolak adalah jangan itu membuat kita melupakan Tuhan. Mengagungkan diri, meninggikan diri, dan tidak memerlukan Tuhan dalam kehidupan ini. Sebab apa? Halani ai ma sebetulni bingkas ni awal ni kehancuran ni pargoluhon. Orang-orang yang meninggikan diri dalam segi apapun, itulah jalannya kehancuran kehidupannya. Ai ulang tarulang songon zaman ni si Nimrod. na iberitahon bani Bibel on. Manusia membangun menara hendak mencapai Allah setinggi langit. Suatu cita-cita yang luar biasa. Tapi maksudnya supaya dia bisa mencapai Allah dengan upayanya. Padahal manusia tidak mungkin mencapai Allah dengan usahanya. Songon nongkan ai ma na huhatahon ai, ambilan on. Manusia baru tidak mungkin kita dapatkan karena upaya manusia. Kadang-kadang kita salah loh di dalam hakristenan on pe. Age margereja on, seringkali kita salah. Salah dasar. Kita mengatakan kekristenan ini tentang apa yang bisa kita lakukan yang baik. Seringkali seperti itu. Padahal bukan. Kekristenan adalah apa yang Kristus lakukan dalam hidupmu, itu kekristenan. Kristen kan mengikut Kristus. Kan ai do kan? Murid Kristus. Lang murid ni jolma songon ham pakon au, lang murid ni pandita ham. Murid ni Kristus do ham. Halani ai parlobei ma maningon itanda ham, aha do na binahen ni Kristus bani goluhmu. Anggo lang itanda ham aha na binahen ni Kristus bani goluhmu, lang halak Kristen ham. Tapi kan kita seringkali memutarbalik itu. Seolah-olah kitalah yang pertama mengasihi Tuhan. Seolah-olah kitalah yang melakukan yang baik bagi Tuhan. Seolah-olah kitalah yang melayani Tuhan. Perkataan itu tidak salah. Tetapi semua yang kita layankan ini adalah buah dari apa yang Tuhan sudah pertama layankan kepada kita. Apa yang Tuhan sudah kerjakan dalam kehidupan kita. Maka tidak ada misi gereja yang berasal dari dirinya sendiri, tidak ada itu. Yang ada adalah misi Tuhan yang dikerjakan oleh gereja. Begitu juga perbuatan baik kita, itu semua adalah kehendak Tuhan yang disalurkan melalui diri kita, sehingga kita bisa menjadi saksi-saksi bagi Dia. Karena itu, sekali lagi kembali kepada tadi, mahol do sonari on martoruh ni uhur nasiam hasoman. Tetapi inilah yang terus harus disuarakan oleh gereja. Jadilah pribadi-pribadi yang rendah hati, na unduk uhur ibagas pargoluhon on. Botoh nasiam do hata Ibrani berkat? Kita suka kan berkat, karunia-karunia, anugerah-anugerah. Jadi manusia baru juga itu adalah berkat, kita bilang. Itu disebut dengan kata barah. Tapi kata barah itu dekat dengan kata bereh. Bereh itu apa? Itu berlutut. Artinya, satu-satunya sikap kita yang benar di hadapan Tuhan, di dalam menerima berkat-berkat-Nya yang luar biasa itu, lang pagijang-gijangkon diri ham, tapi berlututlah di hadapan-Nya. Berlututlah di hadapan Tuhan. Dan itulah penyataan yang sejatinya hadirionta i lobei-lobei ni Naibata. Kalau itu melalui perkataan, ucapkanlah syukur kepada Tuhan. Kalau itu melalui perbuatan, ai ma songon nongkan ai, berlututlah. Kalau itu menyangkut kepada gogoh, pangindo ham ma gogoh na humbani Tuhan ai dalam doa kepada Tuhan. Berdoalah kepada Tuhan. Setiap kali datanglah kepada Tuhan dalam doa untuk menyatakan, "Tuhan, tanpa Engkau aku tidak bisa melakukan apa-apa." Dan ketika kita mengandalkan Tuhan, apa yang terjadi? Yang terjadi adalah melebihi dari apa yang bisa kita pikirkan. Yang terjadi adalah melebihi dari apa yang bisa kita lakukan. Oleh karena bukan kita lagi yang menjadi ukuran di situ, tetapi kuasa Tuhanlah yang berkarya di situ. Boi do ham pagoluhkon na matei? Boi? Tuhanta ai boi do pagoluhkon na matei? Boi. Adong do halak na manggoluh hape domma matei ia, dibangkitkan dari kematian, ada? Ada. Itu bukti kuasa Tuhan yang berkarya melampaui dari kuasa kita. Jadi marilah kita senantiasa berendah hati dalam kehidupan ini. Tadi pagi saya ceritakan suatu pengajaran dari gereja dan itu juga penting saya akan ucapkan hari ini, saat ini. Di satu gereja, bukan di Indonesia. Bagaimana gereja itu mendidik jemaatnya supaya senantiasa datang ke gereja itu dalam kerendahan hati dan ucapan syukur kepada Tuhan, bukan peninggian diri. Di depan altar itu ada salib. Dan di salib itu tergantung tubuh, ya, tubuh Kristus. Itu besar. Dan gereja ini lang songon gerejanta on, banggal do, halani ribuan pagorini. Dan dari depan itu sudah terlihat itu salib dengan Kristus, tubuhnya yang tergantung di salib. Tapi anehnya, anggo hu lobei ai do pintu masuk gedung ai, kita melihat salib dan tubuh yang tergantung di salib itu. Kita tidak bisa melihat wajah yang tergantung itu, kita hanya melihat tubuhnya saja. Ada pendeta kita yang satu kali pergi ke sana, di Eropa sana, lalu dia bercerita tentang itu. Bukan pendeta GKPS ya, kawan pendeta yang lain. Dan ketika dia melihat itu, dia heran. Loh, kok nggak kelihatan wajahnya? Cuman tubuhnya saja tersalib ke bawah. Lalu dia tanya petugas gereja itu, "Pak, itu salib yang di sana itu ada tubuh yang tergantung, kok tidak kelihatan wajahnya? Apa memang tidak ada wajahnya?" "Oh, ada, Pak. Tapi tidak terlihat dari sini." "Iya, memang tidak terlihat. Tapi cobalah Bapak ke sana. Dan Bapak berlutut di kaki salib itu dan lihatlah ke atas. Bapak akan melihat wajah Yesus yang tersalib itu." Coba pandita on ma tongon, laho ma ia hu bawah salib itu. Dan dia berlutut di situ dan dia lihat ke atas. Dia lihat wajah Kristus itu dengan lembut memandang dia. Ini memang permainan cahaya ya, permainan teknologi. Tetapi yang penting dari sana adalah engkau tidak mungkin melihat wajah Kristus kalau engkau meninggikan dirimu. Tegak engkau mau melihat itu, tidak. Engkau hanya bisa melihat wajah Kristus ketika engkau berlutut di bawah kaki salib. Dan ketika engkau berlutut di bawah kaki salib, seluruh kekayaan sorgawi itu, berkat-berkatnya tercurahlah kepadamu. Kan ai do homa na ihatahon nongkan ai ijon. Anjaha haganup na mamparlahouhon ruhut sisonai, ruhut na sonaha? Ruhut topa na baru, na lang pajago-jagohon dirini, na lang marpangusahahon dirini, tapi dalam unduk paruhuran i lobei ni Tuhan. Aha ihatahon ijon? Damei ampa idop ni uhur ma bani sidea. Damai dan kasih karunia Tuhan yang melimpah itulah semakin tercurah kepada kita. Jadi nasiam hasoman na parlobei, gabe tompaan na baru. Itu bukan pekerjaan kita, itu pekerjaan Tuhan. Karena itu, mari kita muliakan Dia melalui kehidupan kita ini. Na paduahon, panumat tolu da, lang pala mahua kan anggo agak ganjang otik. Ai sali-sali do diri roh bani nasiam. Nongkan hupapendek ai halani mardingat ibadah na kedua ni uhurhu. Homa ijon ibadah na paduahon on direkam pula dengan apa itu, live streaming kan. Banyak barangkali orang melihat, saya nggak tahu di luar sana. Tapi yang kedua lah, sonai ma Tuhanta ai mangkorjahon ai, aha do na dong ibagas paruhuranni? Na dong ibagas paruhuranni, lang legan nasiam Sobali holong ni na banggal bamu. Kasihnya yang besar kepada kita. Itulah satu-satunya yang ada dalam hatinya. Kasih yang besar. Dan oleh karena kasihnya itulah dia lang mempertahankan dirini, lang mempertahankan kemuliaanni. Ia ma na parlobei contoh yang bisa merendahkan dirinya, merendahkan hatinya di hadapan kita. Ise ma ham? Gari Tuhanta ai merendahkan dirini i lobei-lobeimu, ise ma ham? Bukti ni Tuhanta ai merendahkan dirini, dia mau tersalib, menderita mati untuk ham. Sedo halani kesalahanni, sedo halani aha na hurang bani, tapi halani haganup na hurang bamu do, gabe sirsir ia sonai. Dan dia tidak menuntut apa-apa dari kita. Dia kerjakan itu karena dia mengasihi kita. Tuhan kita itu mati, sedo halani parlobei ham bertobat, lang. Alkitab mengatakan, Tuhan kita itu mati ketika kita masih berdosa pun. Itulah kasih Tuhan. Jadi kasih rupanya tidak pamrih. Anggo gati hita mangkaholongi halani pamrih, sonari apa ya, ganti itu ya. Lang holong ai. Tapi kasih tanpa pamrih itu. Dan luar biasa, age otik hupatorang bani Bibelta on marhite sibasaon nongkan ai. Kasih yang seperti itu ada pada diri seorang ibu. Malas uhur nasiam, na sinang nami, ibu. Kan ai do ihatahon bani Jesaya i nongkan ai. Sedo hatangku ai da. Hata ni Naibata marhite Jesaya on do. Allah mempersonifikasi kasihnya dengan gambaran seorang ibu yang mengasihi anaknya. Ayat 13 tadi dikatakan begini. Ai songon halak na niapoh ni inangni. Itu berarti ibunya. Sonai do apohonku hanima. Coba. Aku menghibur kamu, kata Tuhan. Aku itu Allah. Jadi kasih ibu itu memang luar biasa loh. Kadang-kadang kita ini, bapak ini lupa akan hal itu. Terlalu apa kita kepada status kita sebagai bapak, imam, ya imam memang. Kepala keluarga, iya kepala keluarga. Tapi kalau tidak ada na sinangta, au ragu do au, boi do itegakkon ham gabe kepala i tongah keluarga tanpa ditopang ibu, tanpa itopang na sinangta. Ibarat ni ulunta on ma hita on bapa on. Ibu itu leher, tanpa ditopang leher ini, ada enggak kepala yang bisa tegak begitu? Bisa enggak? Dan hari ini Tuhan mau mengajarkan kita untuk bercermin kepada kasih ibu. Ya, kasih ibu. Luar biasa. Bagaimana kasih ibu itu? Kasih ibu sepanjang zaman katanya. Enggak sepanjang zaman saja. Kasih ibu itu seperti kasih Allah. Hata ni Tuhan mangkatahon sonai. Kita tahu kan Allah yang rahmani, Allah yang rahmat, kan itu perkataan kita, pengenalan kita kepada Allah. Allah yang rahmani, Allah yang rahmat. Kata rahmat, rahim itu berasal dari kata rahim. Rahim seorang ibu. Dan itulah gambaran kasih Tuhan. Bayangkon ham ma, bani rahim sada inang ai ada janin yang tumbuh, yang tidak berdaya dari mulai kecil dia di situ, tapi dia bisa bertumbuh karena seluruh kebutuhannya dipenuhi oleh rahim ibu itu. Asupan makanannya, dijaga dia dengan baik sehingga dia bertumbuh sempurna menjadi manusia, dan kemudian pada waktunya dia lahir ke dunia ini. Setelah lahir pun dia diberi sama ASI, air susu ibu itu, supaya dia sehat dalam pertumbuhannya, kemudian sampai kepada kedewasaannya, tanpa harus berharap dari apa-apa dari anak itu. Dan kita semua yang hadir di sini, semua manusia lahir dari rahim seorang ibu loh. Tidak ada kita lahir dari dari buluh nini, pria dong pe hata ai mangkatahon, oh, ini halak Batak lahir dari buluh, kata, gak ada itu, mitos itu. Yang ada lahir dari rahim seorang ibu. Dan bagaimana kita bertumbuh dalam rahim itu yang tidak memiliki daya apa-apa, tapi sepenuhnya kebutuhan kita dipenuhi sehingga kita bertumbuh dan memiliki kehidupan sampai lahirnya kita ke dunia ini dan diberi juga yang mencukupkan keperluan kita. Begitulah kasih Allah tercurah kepada setiap kita ini. Luar biasa kan? Iya loh. Makanya kalau bapak yang tidak mengasihi parinangonni, ah, itu luar biasa itu. Anak-anak yang tidak menghargakan ibunya itu hati-hati gitu. Orang yang seperti itu. Sedo na huhatahon, hita bapa on lang perlu ihaholongi. Iya, kita juga dihaholongi. Tapi janganlah. Zaman ini kan juga seringkali siapa kuat, dia yang berkuasa atau menentukan semuanya. Tidaklah seperti itu. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kepada kita, bapa dengan inang itu sama di hadapan-Nya. Dan kita harus saling mengasihi. Bahkan kita bapa ini tidak punya rahim, ibu-ibu ini punya rahim luar biasa. Penyataan kehadiran kasih Tuhan melalui mereka bisa kita tahu. Ya, itulah kasih Tuhan itu. Dan kasih itu mengubahkan. Dan inilah yang ketiga, yang terakhir yang saya mau katakan kepada kita. Kasih itu mengubahkan. Kasih yang tidak pamrih itu mengubahkan kita. Dan tanda-tanda hamubahon perubahan itu, itulah tadi hidup baru, topaan na baru. Maka heran juga kalau kita katakan kita ini warga gereja, warga sudah topaan baru, tapi tidak ada perubahan dalam hidup kita. Dari tahun ke tahun, katanya kita sudah berjumpa dengan Kristus, beriman kepada Kristus, tapi tong dope si sapari ai mangihut terus bani pardalanan ni goluhni. Yang tadinya dia pemarah, sampai sekarang tetap juga suka marah. Yang tadinya dia suka menggosipi, sampai sekarang juga gosip juga. Yang tadinya suka benci, suka pendendam, suka iri, masih terus. Mungkin paling-paling yang berubah apa? Yang berubah luarnya. Tampilannya yang rubah. Anggo tampilanni boi do saleh dah. Itu bahayanya juga sama kami orang pendeta ini. Tampilan kami kan pakai jubah, toga, katanya. Dari luar, wah, togam ma tokon, saleh lah tokon. Tapi Tuhan tidak mengukur luarnya loh. Yang Tuhan ubah adalah hati kita. Karena kalau hati kita sudah diubah Tuhan, maka apa yang keluar dari hati itulah yang terlihat yang baik. Dan itu perkataan Tuhan. Jadi bisa saja kita ini, kita mengatakan kita sudah berubah, tapi janganlah tampilan luarnya. Karena sekarang ini banyak orang pakai salib, tato juga ada salib, tapi itu luarnya, hatinya, waduh, kan ngeri banget ya. Kita kan di jalanan itu udah begitu padat jalanan, ya boleh kita katakan semraut orang ke sana kemari. Tapi yang prihatinnya apa? Ada mobil dengan di belakangnya itu Bethany Family. I follow Jesus. Tapi dia ogal-ogalan di jalanan itu, membuat orang celaka bahkan seringkali. Saya pernah suatu ketika hampir tak bisa kendali diri karena diserempet yang hampir diserempet. Pulang dari gereja. Tiba-tiba saya marah sekali. Untung ada inang di samping saya. Kita baru dari gereja loh, Bapak baru khotbah loh tadi loh. Ini pulang dari Kebayoran kami ini di sana. Ibu-ibu juga, ini ibu-ibu yang nyetir kan. Waduh. Itu namanya tampilan luar itu, ya, tampilan luar yang seperti begitu. Tidak, tampilan luar ini tetap. Kalau tadinya kulitnya hitam, biarlah hitam terus. Kalau mancung hidungnya, biarlah mancung terus. Tidak menjadi pesek hidung itu, tidak. Tapi yang harus berubah adalah hati kita. Itulah yang diubah Tuhan dalam kehidupan kita ini. Sebab ketika hati kita baik, maka di sana akan mengeluarkan perbendaharaan yang baik. Itu yang dikatakan dalam Lukas, dalam Yehezkiel itu yang pertama ya, Yehezkiel 36 ayat 26 dikatakan, "Aku akan memberi hati yang baru dan roh yang baru, hati yang baru dan roh yang baru dalam batin mereka. Juga Aku akan menjauhkan dari tubuh mereka hati yang keras, hati yang degil, ya, dan memberikan hati yang taat." Jadi yang diubah adalah pohonnya. Karena kalau pohonnya baik, maka buahnya juga pasti baik, kan? Kalau pohonnya jelek, buahnya juga akan jelek. Itu yang dikatakan dalam Lukas 6:45 itu. Orang yang baik mengeluarkan barang yang baik dari perbendaharaan hatinya yang baik. Dan orang yang jahat mengeluarkan barang yang jahat dari perbendaharaan hatinya yang jahat. Jadi Tuhan melihat hati dan mengubah hati kita. Karena itulah dikatakan bahwa roh itu diam di dalam hati kita. Dan ketika hati kita sudah diubahkan, maka itulah yang berbuahkan hal-hal yang baik bagi kehidupan ini. Apa itu hal-hal yang baik? Hal-hal yang baik yang tadi, mengakui semua ini hanya karena kasih karunia Tuhan. Dan mengandalkan Dia di dalam kita mengerjakan pekerjaan dalam kehidupan ini. Supaya semuanya itu hanya menyatakan kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan yang terakhir, tadi terakhir, ini terakhir, ini benar-benar terakhir lah, pendek saja. Lang urah ma korjahon ai, ai do sihol hatahononku. Selalu kita punya tantangan loh. Ada tantangan dari mana-mana, dari dalam diri kita pun. Hisap-hisap ni hadagingonta pe manlawan ai do, apalagi hun luar, manlawan ai do terus. Dan apakah karena itu kita kalah? Oh tidak, kita tidak akan kalah. Asal kita mau dipimpin oleh Roh itu, Roh yang berkuasa dalam kehidupan ini. Sebab roh yang ada dalam hidup kita ini lebih besar dari segala roh-roh apapun yang ada di dunia ini. Sehingga itulah yang menjadikan kita berkemenangan. Kita ini adalah orang-orang yang menang, bahkan lebih dari pemenang. Amin. Ya. Dan salah satu tipu muslihat iblis untuk mengalahkan kita adalah dia akan menghadirkan penderitaan bani goluhmu. Karena siapa yang mau menderita? Nggak ada yang mau menderita. Tapi oleh Kristus, penderitaan itu diubahkan kepada kita, bukan lagi yang menjadikan kita lemah, menjadikan kita orang yang suka mengeluh, dikit-dikit mengeluh, dikit-dikit kecewa, dikit-dikit uring-uringan karena penderitaan, bukan. Tapi penderitaan di dalam Kristus diubahkan menjadi jalan berkat, jalan yang menumbuhkan kualitas hidup kita menjadi lebih baik hari lepas hari, hari lepas hari. Jadi, menderita di dalam Kristus, janganlah takut. Sebab itulah jalannya berkat bagimu, bagi kita semua, untuk menjadi pribadi-pribadi yang lebih baik. Seng hatangku ai, hata ni firman Tuhan do ai. Karena dalam Roma 5 ayat 3 sampai 5 itu dikatakan, "Bermegahlah dalam kesengsaraan." Bu, bermegah dalam kesengsaraan? Ya, bermegahlah dalam kesengsaraan, karena kesengsaraan menumbuhkan ketekunan, ketekunan menimbulkan tahan uji, tahan uji menimbulkan pengharapan, dan pengharapan tidak akan mengecewakan, karena Roh Tuhan yang sudah tercurah kepada kita. Yang tadinya kita tidak tekun, menjadi tekun karena penderitaan yang kita alami. Lang ihatahon ham boi tekun halani enak-enak goluhmu. Ham hidup dalam zona zaman, comfort zone, zaman yang enak. Tidak. Justru di tengah penderitaan itulah, perjuangan itulah kita bertumbuh menjadi orang yang tekun. Orang yang tekun melahirkan tahan uji. Orang yang tahan uji luar biasa loh. Apapun yang datang kita tahan uji. Tahan uji. Kita memiliki pengharapan dan pengharapan itu tidak akan mengecewakan karena Roh Allah bekerja dalam diri kita. Jadi jangan takut. On nongkan ai bani ambilan on, orang-orang itu takut memorsan salib, lalu dia beralih ke yang lain, mengandalkan kekuatan lahiriah. Tidak. Kalaupun datang penderitaan itu bamu, siaplah dan Tuhan akan mempersiapkan. Dan itulah jalannya kita akan menjadi pribadi-pribadi yang memiliki karakter Kristus dalam kehidupan ini. Amin. Tak dai bah. Amin ma ai kan? Amin. Amin. Terpuji ma goran ni Tuhanta. Martonggo ma hita. Malas tumang uhur nami Tuhan manjalohon hata hagoluhan na humbamu. Tuhan mengajari kami bahwa hidup kami ini tergantung dari Tuhan. Kasih karunia-Mu yang tiada berkesudahan tercurah bagi hidup kami. Bahkan kami mendapatkan status baru, manusia baru, lahir baru pun adalah karena anugerah-Mu saja. Ajarkan kami Tuhan untuk selalu menghidupi hidup manusia baru di dalam takut akan Tuhan, hati yang menyembah, memuliakan nama-Mu dan mengerjakan seluruhnya tugas panggilan kami bagi kemuliaan nama Tuhan. Dan kami tahu ketika nama Tuhan ditinggikan, itulah yang menjadi berkat bagi hidup kami. Itulah yang mendatangkan berbagai kebaikan-kebaikan hidup yang boleh kami alami. Bahkan apa yang kami kerjakan bisa melebihi dari apa yang kami pikirkan. Pekerjaan doa melebihi dari apa yang dilakukan oleh manusia. Oleh karena hanya Engkaulah yang berencana dan berkarya dalam hidup kami. Dan segala rancangan-Mu adalah rancangan keselamatan, damai sejahtera, dan masa depan yang penuh pengharapan bagi setiap kami. Rancangan-Mu bukan rancangan kecelakaan, tapi rancangan kehidupan. Karena itu terpujilah nama-Mu. Berkatilah jemaat-Mu ini. Pasu-pasu Ham ma kuria-Mu on tongtong. Ibagas na mangkagoluhkon goluh na bayu bani pargoluhon ni sidea. Pasu-pasu Ham ma haganupan na mangidangi tonga-tonga ni kuria-Mu on. Pandita, PMJ, majelis, pengurus-pengurus sektor, pengurus-pengurus seksi, guru-guru sekolah minggu. Pakon haganupan sidea na idilo Ham tene. Siparugas Bamu laho mangidangi Ham, mangidangi kuria-Mu on. Gabe hitei ma ai na humbamu, pauli-ulihon pargoluhon ni kuria-Mu on, marbanggal ibagas Ham, marbanggal ibagas haporsayaon hu Bamu, marbanggal ibagas panandaion bani harosuh ni uhur-Mu, marbanggal menjadi pribadi-pribadi pelaku-pelaku firman Tuhan bani pargoluhon on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, pasu-pasu Ham keluarga ni sidea ganupan, Ham ma na mansungkupkon ganup na porlu bani pargoluhon ni sidea bei. Pekerjaan hari lepas hari juga biarlah Tuhan memberkatinya, sehingga melaluinya mereka semua boleh mendapatkan apa yang diperlukan bagi kehidupan. Sonai do tonggo nami bani pagori ni kuria-Mu on Tuhan. Bani ganupan panggulmiton ni goluh ni sidea, ibagas ganup pahara-pahara ni pargoluhon, na lang daohkon bani bage-bage sitaronon, paruntolon, bahkan tantangan-tantangan, apakah itu tantangan sakit penyakit, pergumulan ekonomi, masalah hubungan di tengah keluarga, ampa na legan, Bapa, pos uhur nami. Ibagas Ham na pauli-ulihon pargoluhon ni kuria-Mu on. Tongtong do jumpahan gogoh sidea, tongtong do jumpahan panogu-noguon na humbamu bani pargoluhon ni kuria-Mu on. Ase barang aha pe na jinalo ni sidea, manumpak ma ai hubani na madear bani pargoluhon ni sidea, dan segala sesuatu dapat mereka tanggung bersama Tuhan yang memberi kekuatan kepada mereka. On ma tonggo nami Bamu Bapa, dompak kuria-Mu on, ase lambin marbanggal ma kuria-Mu on, gabe saksi-saksi Kristus i tonga-tonga ni dunia on. Sonai do homa bani hasoman nami na mandagei parnaboritan, na lang tarbahen nami manobut goran ni sidea marsada-sada, pos uhur nami sai jumpahan hamalumon do sidea, marhiteihon idop ni uhurMu na mamasu-masu panambarion na jinalo ni sidea bei. Sonai homa bani hasoman nami na berulang tahun, malas uhur nami Tuhan. Ulang tahun pertambahan usia, demikian juga ulang tahun pernikahan, Ham ma tongtong na manogu-nogu, na hadir bani pargoluhan ni sidea bei, mamasu-masu sidea, sehingga momen ulang tahun ini mereka boleh semakin melihat betapa baiknya Tuhan bagi kehidupan mereka, dan segala ungkapan syukur, pujian patut layak dipersembahkan hanya kepada-Mu, ya Kristus. Sonai do homa age tonggo nami pe, bani ganup niombah nami, bani ganup keberadaan ni sidea, dari mulai anak sekolah minggu, anak-anak remaja, pemuda, bahkan mereka yang mencari pekerjaan, yang sudah bekerja, yang sedang dalam pendidikan di berbagai tingkat pendidikan, Tuhanlah yang memeliharakan dan memberkati. Mereka boleh menjalani masa-masa pendidikan dan pekerjaan mereka masing-masing, atau yang mencari pekerjaan pun tetap di dalam penyerahan dan pertolongan Tuhan yang tidak pernah terlambat bagi kehidupan mereka masing-masing. Terima kasih Bapa, juga bangsa dan negara kami ini pun kami senantiasa berdoa, Tuhanlah yang memberkati bangsa ini. Berkati Bapak Presiden, Wakil Presiden, dan seluruh jajaran pemerintahan sampai ke tingkat yang terbawah. Berkati juga aparat keamanan, TNI, Polri, Densus 88, BIN, dan mereka yang bekerja dan menjaga keamanan di tengah bangsa ini. Berkati unsur-unsur bangsa ini yang lainnya, mereka yang bekerja di legislatif, yudikatif. Berkatilah orang-orang yang juga bekerja di bidang pendidikan, para medis, dan unsur-unsur lainnya, Tuhan, di tengah bangsa ini. Semuanya kiranya kami boleh mengabdikan apa yang menjadi talenta dan karunia Tuhan bagi kami, untuk boleh mendatangkan kebaikan di tengah bangsa ini. Terlebih kami berdoa untuk gereja-Mu di seluruh muka bumi ini. Tuhan, Engkaulah kepala gereja-Mu, dan biarlah gereja-Mu senantiasa boleh hadir sebagai garam dan terang di tengah-tengah dunia ini, menjadi saksi bagi-Mu, Kristus, sehingga melalui pelayanan gereja-Mu, semakin banyak orang terpanggil untuk menerima Engkau, Yesus, sebagai Tuhan dan Juru Selamat bagi setiap kami. Terpujilah nama-Mu, ya Yesus, dari selama-lamanya. Engkau Allah kami yang hidup, dan dalam doa ini kami landaskan hanya di dalam nama-Mu yang kudus. Bagi-Mu hormat kemuliaan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, das panorang ni sonari hita patumpuhon galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah manaruhkon galanganta hita, mandoding hita humbani doding rohani Simalungun, I Atei Tupa Sombahku Bamu Jesus. Nari taruhkon hita ma galanganta. Sombahku hu-Bamu Jesus, halani holong-Mu parsimada. Huboan hu-Bamu daging pakon tonduy, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen ahu na patut hu-Bamu, ai pitah Ham Tuhan na targalangkon ahu, pinto hu-Bamu sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan galanganku on, sai pake Ham ma ahu gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Rupama sombahku hu-Bamu Jesus, halani holong-Mu parsimada. Huboan hu-Bamu daging pakon tonduy, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen ahu na patut hu-Bamu, ai pitah Ham Tuhan na targalangkon ahu, hupindo hu-Bamu sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan galanganku on, sai pake Ham ma ahu gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Rupama sombahku hu-Bamu Jesus, halani holong-Mu parsimada. Huboan hu-Bamu daging pakon tonduy, na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen ahu na patut hu-Bamu, ai pitah Ham Tuhan na targalangkon ahu, hupindo hu-Bamu sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan galanganku on, sai pake Ham ma ahu gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Iboan hubamu daging pakon tonduy na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen au na patut hu Bamu, ai pitah Ham Tuhan na targalangkon au, hupindo hu Bamu sai holong ateimu, sai jalo Ham Tuhan galanganku on, sai pake Ham ma au gabe parugasmu sadokah goluhkon. Huboan hu Bamu daging pakon tonduy na gabe galangan parsombahan Bamu, ai lang tarbahen au na patut hu Bamu, ai pitah on Tuhan na targalangkon au, hupindo hu Bamu sai holong ateimu, sai jalo Ham Tuhan galanganku on, sai pake Ham ma au gabe parugasmu sadokah goluhkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami harohan ni haganup, hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkononnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuhMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, au on, o Jesus Tuhankin do dengkon hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on na goluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, laho ma na nasiam, anjaha hata ni Tuhan mangkatahon, hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase ibere bannima sagala sipindoonnima hubani Bapa in marhitei goranKu. Jalo nasiam ma pargogoh pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma banta ganupan, malas uhur, ibadahta boi mardalan ibagas na jenges, tontu halani pasu-pasu ni Tuhan do banta. Janah terima kasih ma homa hubani nasiam na marugas bani sadari on. Bapa Pandeta, liturgis, pemimpin pujian, pemimpin musik, sonai age singer. Tuhan Naibata ma mamasu-masu pelayanan nasiam tene. Jadi hubani nasiam haganupan simarugas, ulubei ma nasiam ase isalami jemaatta. Horas ma banta haganupan, sampai jumpa ma bani ibadah minggu na roh. Tuhan memberkati. Anggo mardingat Ham Tuhan, bai ganup dear layakMu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do ahu bai goluhkon. Pinangkah langkahki, golap do sidalananki. Galek do ahu Tuhan, gati tartolsu ahu bai pargoluhanki. Ia tetupa ma Bamu, Ham Jesus Tuhanki. Halani bujurMu, halani layakMu, mangkopkop goluhkon. Ulang tadingkon ahu Tuhan, Ham do haporusankin, ai Ham do pangajaman sadokah ni goluhku, Bapa parholong i.